pastinya. Ini programnya luar biasa dan sudah ada, karena harus ada standarnya. Itu baru satu. Yo.